Buenas noches, mi nombre es José Duván Delgadillo Roballo, estudiante de Administración de Empresas de la Universidad Nacional Abierta y a Distancia. ¿Sabía usted que anteriormente el bosque de la Huil, uno de los pulmones más importantes con los que cuenta el departamento del Cesar, contaba con 179 hectáreas, de las cuales han sido invadidas y destinadas a la cría de animales como lo es la ganadería y la porcicultura? Actualmente solo contamos con 10 hectáreas. Mi proyecto es gestionar la recuperación de la mayor cantidad de terreno que se pueda y reubicar a todo el personal que allí habita. Gracias a Cátedra Unadista, pude darme cuenta que en esta profesión puedo gestionar la calidad ambiental y social.